السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Samo kito muliakan para ulama, imam khatib. Selanjutnyo yang kito hormati para pemuka masyarakat, angku niniak mamak nan gadang basa batuah, pai tampaik kito batanyo, pulang tampaik kito baburito. Seterusnyo yang kito hormati para pengurus masjid umum atau surau umum, mana itu? Surau umum. Kampuang namo siapa? Batur. Tigo. Tigo Batur. Yang pastinyo Sungai Tarab tu ya. Kabupaten Tanah Datar. Oke, selanjutnya yang kita hormati Bapak Wali Nagari atau mewakili Wali Jorong atau yang mewakili. Selanjutnya khusus kepada panitia pelaksana kajian malam kini. Bapak-bapak, ibu-ibu, mandeh-mandeh, bundo kanduang, umumnya seluruh muslimin dan muslimat yang telah berhadir. Pertama sekali, untuk yang pertama kalinya malam kini basamo-samo kita dengan ambo bersyukur kepada Allah di atas segala rahmat kurnia yang telah disampaikan oleh Allah kepada kita, sahinggonyo dek rahmat Allah tu lah, Pak, kita bisa batamu malam kini. Ambo ndak manyangko, Bapak Ibu, lah 2 hari, hari hujan. Jauah kamari, dijapuik dek dunsanak di siko tadi. Jam 11 lah barangkeknyo ka bawah tu. Tibo di rumah ambo jam 3 kurang 10 minit. Ota-ota, bicara-bicara, sangenek 3.30 ari tu. Ambo tukar pakaian, asar, akhirnyo barangkek jam 4 lewat 10 minit. Dan dengan izin Allah, tepat waktu, lansuang ditarimo dek urang siko dengan jamuan gulai itiak ijau. Suatu kebanggaan yang hebat. Tibo di kampuang dunsanak di siko, gulai ijau itiak, apo itu? Gulai ijau sajo, ya. Oke. Dan ini yang patuik kito syukuri basamo malam kini dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Lagi, Alhamdulillahirabbil. Salawat baririangkan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat. Samo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan alam. Beliau ko, Bapak Ibu, parik paga Makkah Madinah. Bintang rohani dalam surga nanti, yaitunyo Habibana Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Cubo kito uji. Salatullah. Ala Taha. Salamullah ala Yasin. Illa. Cukup. Bapak Ibu, janji lah kito arek, padang lah kito ukua. Malam kini, ha, elok-elok. Kito mangaji. Ambo, Bapak Ibu, tadanga tadi ayat urang salat Isya siko. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Sabananyo nak pakai iko tarang ai lah. Tarang ah, sinan, Bu? Situ tarang ah? Sanak di lua tarang ah? Mako awaknyo indak. Urang di lua tu je manjawab lai, ibunyo indak. Lai tadanga dinyo nyo. Urang di rumah itu. Sanang nai duit itu. Dari rumah aja. Apo kato Allah? Sesungguhnyo urang-urang nan benar-benar beriman, nan yo bana baiman, eh, Bapak? Iyalah. Aduh, cuci ni. Banyak punyo mak, ya. Orang-orang yang sebenar beriman itu ialah, "Iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Apobilo disabuiknyo, atau bilo tadanga dinyo, apobilo tadanga atau disabuiknyo namo Allah, bergetar hatinya. Wajilat qulubuhum. Satu. Yang kaduo, "Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Apabilo nyo baco Quran, ma Quran tadi tak? Aduh, siko. Dibaconyo ayat Allah, atau tadanga dinyo urang manyabuik namo ayat Allah, atau nyo liek kebesaran Allah, bertambah, zadathum imana, bertambah keimanan. Duo. Terakhir, wa ala rabbihim, yes, wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan kapado Allah nyo berserah diri di ateh sagalo nan tasuo. Tigo kaji kito kini, Bapak Ibu. Lai talok dek awak mangaji sampai jam 9. Enam. Mago ko tu mau. Talok lagi jam 9 tu sanak. Saparo je. Saparo nan talok, salabiah ndak talok. Talok lagi jam 9. Lagi jam 10 talok. Lagi jam 11 talok. Di ambo indak. Kito bahas yang pertama, Bapak Ibu. Iman artinyo picayo. Sekedar picayo, picayo kito sado, Pak, sakampuang, sanagarian matur. Ado itu? Tigo batua. Batua. Ndak matua, ya? Iyo. Sanagarian tigo matua, matua, batua. Sasungai Tarab ambiak lah. Satanah datarnyo, manga tak toko se-Sumatera Barat, kita orang beriman. Orang beriman, orang mukmin, orang beriman. Orang Minangkabau, orang beriman. Tapi kalau sekadar picayo, picayo sia Tuhan Allah, picayo, picayo, belum lagi, Pak. Sekadar mampicayoi Tuhan Allah, semuanya awak picayo. Tapi definisi iman adalah membenarkan dengan hati. lidah. Dibaco lidah ko, aku picayo kapado Allah. Wa tasdiqan biqalbi, diiyoan dalam hati. Setelah itu, bakarajoan jo arkan, jo anggoto tubuah. Ah, ko agak barek ko, Pak. Kalau picayo ka Tuhan, lai picayo awak? Sado nan urang je manjawab, eh. Lai picayo masuak Tuhan awak Allah? Nan indak urang nan niang je. Lai picayo awak Tuhan awak Allah? Lai tabana di hati awak, di Allah Tuhan? Cek lai. Lai sumbayang urang ko sado alah, eh? Indak. Ma do sado alah sumbayang. Banyak urang Minang ni namo sumbayang, Pak. Di rumah awak je dulu, Bu. Rumah awak ado suami awak, ado nantu awak, ado adiak ipar awak, ado anak awak batigo. Ha, cubo survei, suak pagi. Paliang-paliang nan sumbayang anduang nan ampia pudua kan. Ah, tu di usaho dio jago pagi tu, Pak. Nyo dek lah ka mati, cek lai. Nan mudo-mudo, ha, ado apo lagi siko nagari dingin. As-salatu khairum minan naum. Cubo, cubo. Ayo. Mana sana itu, Pak? Mau bapak-bapak, ibu-ibu, pemuka masyarakat. Ini namanya pembohong. Nyo beriman kato muluik, eh, tapi nyo membohongi dirinyo sendiri. Tahu ka dunsanak ambo? Yang bauntuang tu jo yang baugi tu bukan Tuhan, Allah. Awak sumbayang, ndak Tuhan bauntuang tu doh. Awak ndak sumbayang, ndak lo Tuhan rugi tu doh. Oh, baganyi amal lahir jadi Tuhan je, urang siko ndak mau sumbayang, ndak ado carito. Ndak mau urang ko surau datang ko, ndak apa-apa. Yang badoso kito. Amuah awak solat, yang bauntuang kito. Nah, iman menurut Anfal, bilo disabuik namo Allah, bergetar jiwanya. Baa mangko bergetar jiwanyo ko? Karano Allah dengan hatinyo selalu dakek. Tapi kalau nan iman abal-abal tadi, abang urang abang selah. Wirid remaja urang wirid selah. Diundang tuanku dari Padang Pariaman, undang jolah. Nah, inyo ndak ka muah tibo, kan? Mangaji ko, nyo karajo banyak, nyo latiah, urusannyo sambuah, janjie banyak, sahinggo ndak talakik ka masajik, ndak talakik bawirid, ndak talakik bazikir, ndak talakik baco Quran, ndak talakik solat. Akhirnya, minda tema tabawati. Ndak bisa maelak. Maji lah bara umua ini. 37. Pembohong besar. Lah 73, ni kecil 37 ah. Kan membohong lah. Ah, sakali basoboknyo, lah dibohonginyo lah. Ah, jadi mamak tu kau sebutin. Bara umua Buya ni, Buya? Lah, hampir 90 ah. Ah, kalau patuik, eh, kalah mati nek, eh, kau. Oh, ya. Tapi Tuhan masih sayang. Allah, ah, model tu tiru salah mah, eh. Transferan. Mungkin 37 tu, kapangan lah, dah pulai lah dia. Ka jadi nak daro lah, Bang. Apa cara baliak dia? Allah masih sayang. Kalau menurut sunnah, menurut Rasulullah, 63 lah berpulang wak ka rahmatullah ni, eh. Pala labiah 63 umua, Pak, nak? Ah, lah patuik lo ko mau. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala magiah kito waktu untuk berbenah. Mungkin kito bisa zikir, mungkin kito bisa tasbih seperti sudah solat tadi. Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Kito cukuik 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in. Banyak mereka nan maleh kini, Pak. Nyo maleh manambah ibadah, eh. Sudah, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," kato, nyo lari baliak. Malaikat tacengang lo caliak. Kamang. Baru sudah imam salam, baru lah lari jo. Ndak beradab ka Tuhan. Lai sah sumbayang tu ko? Sumbayang sah, no problem, gak masalah. Cuma nan salah, lansuang lari ko jo tu malaikat heran lo mancaliak. Waang kamang. Sasak cirik, anu mah. Iyo, kan urang tasasak tacirik tu nyo, Pak, nan lari tu, men, sudah. Ambo heran juo mancaliak tu, Pak. Jo Tuhan berhadapan kok begitu? Jo bupati jo awak ko, jo Pak Eka jo awak kini ko sagan awak, sudah mangecek awak bupati, ah, ndak mau taruih tu dah. Sudah sampai mukasuik awak mangecek-ngecek awak, sagalo macam dulu. Jo bupati, Pak. Ko jo Tuhan. Jo Tuhan manjadikan kito, Mak. Ko Tuhan manjadikan awak. Ndak muah doso urang jo, Pak. Apo bantuaknyo? Ama-ama dunsanak, sia manjadian awak? Iyo, dek Allah manjadian awak. Kana-kana balo, iyo, dek Allah manjadian awak. Allah magiah razaki. Allah maiduikan. Allah mamatian. Allah mangayoan. Allah mambasekan. Iyo, dek Allah sado alah, eh. Patuik Tuhan disambah. Kini manusia banyak nan cilako, Pak. Lah diadoan Tuhan, sudah diadoan Tuhan, diagiah makan, sudah diagiah makan, a nan paguno, Allah cukuikkan sadolah. Caliak hebatnyo nikmat Allah Ta'ala. Apo nan paliang paguno di awak, itu nan paliang murah dapek, Pak. Ndak picayo, uji lah. Ma nan paguno dek awak, ameh pado bareh? Yes, ma nan maha, ameh pado bareh? Berarti murah dapek bareh pado, karano itu paguno dek awak pado ameh. Ciek lai, ma nan paguno dek awak, bareh pado aia? Yes, ma nan murah dapek, bareh pado aia? Murah dapek aia. Taruih ciek lai. Ma nan paguno dek awak, aia daripado angin? Oksigen. Yes. Ha, ma nan murah dapek, aia pado dapek angin? Murah dapek angin. Samakin butuh awak, samakin paguno dek awak, samakin mudah dapek, Pak. Itu sayang Tuhan. Kalau awak Tuhan, manga ndak angin tu mahalnyo? Pasti dibali urang. Kenapa? Angin. 15 minik, 5 minik, 2 minik, 3 minik jo. 5 minik ndak basobok jo angin, mati. Ndak picayo, cubolah, mulai kini. Iyo. Saminik lah jadi awak dek, Bu. Itu Tuhan. Apo yang paling dibutuhkan dek hambanya, apo yang paling dipaguno, itu nan dimurahan mandapeknyo dek Allah Ta'ala. Sementaro manusia kini, Pak, edan dek dunia ini. Nyo mangaja pangkek, nyo mangaja target harta dunia, umah e lun sudah, anak e lun tamaik kuliah, ladang e lun laweh lai, oto e lun ancak lai. Samantaro nyo lupo bahwa iduik ka batuka jo mati, dunsanak. Sanak ambo sadolah, nan di lua, nan di dalam, nan di YouTube, nan di Facebook, sagalo macam manyaksikan hari ini, pastikan anda maingek iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo. Lai iyo bana picayo awak ko? Iyo lai ka mati awak sadonyo? Ado nan takuik mati ndak? Hebat urang. Lai ndak takuik dah mati, hebat. Ado urang nan takuik mati, Pak. Ndak matinyo nan nyo takuik, Pak. Nan ditakuik ni anak e baa. Ya, kalau kami mudo-mudo ko, istri kami baa. Iyo tu. Sia ka manyudahan anak, umah lu sudah, sia ka manyudahan, itu nan awak pikia, nan awak takuikan itu. Masalah mati kapan saja kito oke. Cubolah, mamak ambo ko kini lah 73 umua, Mak. Kalau seandainyo 100 umua, Mak, bara lai tingga? 27 lai tingga. Ndak lamo tu lah, Mak. Kito etong kini tu. 27 tahun, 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 tahun. 26 tahun, bara tingga lai? Satahun, oke. Bulan, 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 bulan. 11 bulan. Bara tingga lai? Sabulan, yes. Minggu, nggu, nggu. 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu, bagus. Saminggu. Ari. Siko ari apo hari pakai ko? Ari. Samo dengan bahaso ambo. Ari, ari, ari. 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, jam, jam. 23 jam. Bara tingga lai? Sajam. Nik, nik, nik. Yo pasti tu. 59 minik, bara tingga lai? Minik. Tiak, tiak, tiak. Kok ndak Ditiak urang. Datiak tu nah. 59 datiak dunsanak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai bapak-bapak, sadatiak ka pai mandai-mandai di lua jo di dalam. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako menunggu anda. Hati-hati. Jan cubo pak urang mati, awak mati lo. Kan banyak kini tu. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, baco Quran indak ado, zikir pun tidak ada. Ah, tu lah tarang ajo mati. Astagfirullah. Lun ado sabagai alah, ya, Pak. Solat belum benar, puasa tidak benar, hajinya pun belum diterima oleh Allah, sedekah macam pilik kariang, Quran lun ditambahan baco oleh Bapak, mambaco je lun tambah lai, apalagi maamalkannyo. Tibo-tibo mati. Maamin urang banyak. Kini modelnyo mati tu kan di Facebook je, Pak. Amin, amin, amin gitu. Mati awak maamin. Iyo, maamin lah. Kalau bahaso awak urang Minang itu, Pak, itu namonyo barangkek kosong kapa tu. Barati mamak tu. Alun puaso lai, alun basadakah lai, alun naiak haji lai, alun berzikir lai doh, alun bertobat lai doh. Itu lah tibo jo malaikat mauik. Tunggu lu kaik mambana laki bulan poso, ndak bisa. Tunggu lu kaik, nan telepon anak den di Padang, ndak bisa. Nawa di Padang dineh tongko dinas di polisi kehutanan atau kelautan, di tantara sagalo macam, di telepon ndak paralu gai malaikat tu. Malaikat tu ado tengah raso mode awak urang Minang tu. Kalau awak yo aja lah, Pak, tunggu entah lah, eh. Kalau malaikat, apo dang? Langsuang diangkek, Pak. Cak. Tibo dalam kubua lai. Asam kandis, asam gelugur, ketiga asam siriang-riang, menangis mayat di dalam kubur, taringek badan indak sumbayang. Itu lagu urang tuo dulu tu namanya. Nah, mudo-mudo kini, nah, itu lagu ada. Sakit. Ah, itu lagu. Mang itu nampak dah. Viral tu lagu tu, sakitnya tu di sini. Lagu urang dulu tu penuh makna. Lagunyo bermakna, iduik ka mati, dunia ka baakhir. Nah, berangkat kito dari iman. Kalau bapak, kalau mandeh, kalau dunsanak, nan di lua, nan di dalam, nan di media, di mana saja Anda berada, kalau lai takana keimanan Anda, bahwa Anda percaya bahwa setelah dunia ini, Anda ke dalam kubur, dalam kubur Anda akan pergi ke mahsyar, dari mahsyar kito ka ditimbang, ditimbang maniti tisan mustaqim, tisan mustaqim sampai naiak ka sarugo Jannatun Naim. Amin ya rabbal. Amin. Tapi kalau dipikir-pikir sanak, sungguh panjang perjalanan awak lai, Pak. Alun cukuik sepersejuta perjalanan awak lai, Pak. Hanyo 60 tahun di dunia, 70 tahun, 80 tahun. Sabanta awak je, Pak. Dari kana, Pak, patang ko bujang jo baru lai. Ibu-ibu ko gadih jo patang ko lai. Kini lah kacomato ya. Nan ka ditampuah tu kubur. Barzakh. Barzakh bukan main, Bapak Ibu. Pertamo sekali baru tibo dalam kubur. Man rabbuk, ma rabbuka. Siapa Tuhan? 20 datiak baru, Pak, ditinggaan urang. Pakubua awak dakek ko. Malangkah urang tujuah langkah maninggakan pusaro awak. Malaikat tibo nanyo, "Man rabbuka? Man rabbuk? Siapa Tuhan engkau?" Ah, jawab awak. Ado nan tibo, gua siang-siang, jan tanyo itu, jawab. Yo, tibo lo kubua, "Man rabbuka?" ditanyo ni. Kalau kini bisa, betul lapeh palu lu minum, dah tu batanyo urang tu, oh, tantang lah, tibo urang ah, lusan. Malaikat ndak? "Man rabbuka?" Cubo, Pak. Amak lah 90 labiah umua amak nama? Kurang saketek, sambil 89 labiah kurang nama nah. Alah pernah buya atau mamak aji ditanyo dek urang "Man rabbuka"? Alun ado. Lah pernah urang batanyo "Man rabbuka"? Ya. Alun, eh, banyak lah jawab, eh. Dia jawab, kalau urang batanyo ciek-ciek lah. Amak lah pernah urang batanyo "Man nabiyuka", eh, Mak? Alun, eh. Alah 80 50 tahun, lah 70 tahun, lah 50 tahun, lah 40 tahun, wak. Kito pado bayo lah 45 tahun umua. Lun ado lai, Pak, urang batanyo man rabbuka tu ka awak lai. Lun ado urang batanyo man nabiyuka tu lai. Nanti 15 datiak dalam kubua, lansuang ditanyo malaikat, "Man rabbuka? Siapa Tuhan engkau?" Ah, siko baru tantu. Manyo oto mewah wak tu. Cubolah kalua sinan. Manyo pangkek wak nan jadi gubernur, jadi bupati, jadi tantara, jadi palisi, jadi-jadian tu, kalualah. Kini bisa, Pak. Lakek baju wak sagalo urang kawang. Baju tantara, baju palisi, baju bupati, baju gubernur, baju presiden dilakekan. Hormat yo, siap, Pak. Tibo dalam kubua, Allah tidak memandang pangkek dan jabatanmu. Allah nan memandang kamu gagah, kamu kayo. Semua itu perdomen nan dipandang di Allah. Hidupmu, hatimu ke mana? Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum. Allah ndak mamandang rupo kito, dunsanak. Allah ndak mamandang kayo jo pangkek kayo awak tu, Bapak Ibu. Allah mamandang hatimu ke mana. Kok manggaleh awak, ati awak kama? Kok sumbayang awak, ati awak kama? Sadang sumbayang lai ado takana-kana dek awak Tuhan. Cubolah. Mau mulai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lah tibo ustaz tu katigo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Caliak dek awak foto lah bagari kok yo gagah bana. Kiro asli ijau je kiro. Alah takicuah di nan tarang urang siko. Kecewa yo gagah bana ustaz nyo. Caliak foto janiah bana, kiro asli. Tempang tu. Ado nan manilai model tu nah. Wah, yo santiang lah siko tu. Kalau kok ado nan model tu manilai, wah, mau pulang aja lah. Biarlah mau balik aja, Mak. Bapak-bapak nan di lua, nan di dalam, dunsanak ambo yang hadir. Nah, kito kambali baliak kapado iman. Di orang beriman itu bakarajo jo Allah. Ha, tu lai, Pak. Sudahnyo picayo dengan muluiknyo, iyo Allah Tuhan, nyo benarkan dengan hati, nampaknyo mangarajoan nan disuruah Allah, dan nampaknyo maninggakan nan dilarang oleh la ilaha illallah. Cubo diuji lu. Sumbayang basuruah batagah? Basuruah. Baduo nan tahunyo. Tu mako ndak banyak urang sumbayang, Pak. Sumbayang basuruah batagah? Puaso? Barzakat? Naiak haji? Nan naniang ko je, baa pangana ko gagu je, man. Ambo gagu lah mangecek ai. Sajauah ko ambo di Pariaman batanyo aniang je, nyo. Lah liak, sagalo dunsanak nan hadir, sumbayang basuruah batagah? Puaso? Bazakat? Naiak haji? Bagunjiang? Barati lai tantu deh. Lah jaleh sadonyo. Cuma kini tingga lai ko mangarajoan nan basuruah. Nan disuruah Allah lah tantu, nan disuruah Allah lah jelas, dah nyata, lah masuak ka ati awak. Tinggal apa? Tinggal melaksanakannya. Kalau iyo Tuhan menyuruh solat, nampak anda solat limo kali sahari? Kadang-kadang awak salah nilai. Den ado ge sumbayang dah banyak piti den nyo. Sia nu rajin sumbayang ka masajik nah tiok ari tu. Tu mah bansaik. Miskin itu. Caliak den. Sumbayang dak ado, puaso dak ado, baganak den tiok minggu nyo kecek. Kan salah tu tafsir, salah paham itu. Baa salah angko, nyo caliak salah. Bahwa urang nan solat tu kecek kan dakek jo Tuhan, pi baa bansaik. Wah, den nan sumbayang mode ko siang malam miskin den. Caro nan sumbayang lai, ndak tahu doh, Pak, bahwa target di dunia bukan kekayaan. Banyak urang nan kayo, Pak, tapi susah iduiknyo. Yang wak cari, fid dunya hasanah wa fil akhirati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa qina azab. Di dunia bahagia, di akhirat bahagia, dan terpaliharo daripado azab neraka. Wa qina azabannar, dan paliharo kami, jauhi kami, ya Allah, daripado azab neraka. Itu usaho e bukan jo pitih. Oh, Muhammad Arif managah kami kayo, ndak. Ambo Tuanku Bandaro Sati Muhammad Arif, Pak, kalau dapek urang Islam ko, iyo kayo sadonyo, Pak. Kayo sadonyo. Bisa bangun pondok pesantren, bisa bangun masjid, bisa bangun tahfiz Quran, bisa manyakolah anak ka lua nagari, iyo model itu neh. Tapi Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndak menilai Anda dari kekayaan. Allah menilai, yaitunyo di mana hatimu. Wakatu pitih banyak, a nan takana. Wakatu miskin, apo nan takana. Kalau iman kuaik, bia kayo, bia miskin, bia hino, bia mulie, bia rancak, bia buruak, bia babaua, bia bacarai, tetap hatinyo dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Oh, salamaik. Nah, ado awak barubah. Wakatu bansaik, rajin bana ka masajik. Berjamaah. Ha, mulai dapek mambali oto. Ha, tempo ka sumaik ka Jumatan. Baa nak ka surau tadi zuhur, Windo? Ah, awak mamelokan oto. Sabalun baoto, ado awak mamelokan oto? Awak ado baoto mah? Lah baoto, alasan mamelokan oto. Imanmu ancur. Keyakinan kepada Allah hilang. Kenapa? Baru sedikit dikasih harta. Tadanga dek awak, takana taingek dek awak ndak carito Sa'labah? Sa'labah pernah dicaritokan ustaz ka awak siko? Ai nah, anu, sayo caritokan kini lah. Iyolah, lah dapek dek awak Sa'labah, eh. Sa'labah tu, Bapak Ibu, orang miskin, sahabat Rasulullah. Badapek dinyo Rasul, iduiknyo di zaman Rasulullah, Pak. Salat Rasulullah imam, nyo makmum basamo-samo. Miskin. Ah, pulang nyo lah salat, tibo di rumah, ah, kato istrinyo, "Jo lah, Bah, nyo bajo ko baso Piaman, eh." Ko siko uda, ya? Ko basiaran baso Piaman uda? Eh, bawan. Wan. Wan bah, wan lah bah. Tu wan lah bah je, bah je. Wan lah bah je. Ah, kaba. Wan kan dakek jo Rasulullah. Terus, iyo Rasulullah tu doanya mustajab, Wan. Mintalah ka Rasulullah supayo rasaki kito dilapangkan dek Allah. Nah, kato istrinyo kapado Sa'labah. Jadi, tibo di masajik, sudah sumbayang, sudah zikir, didakekanlah dek Rasul, dek Sa'labah Rasulullah. Duduak situ mandakek junjuangan. Ah, kaba lah, Bah? Ambo ko miskin, ya Rasulullah. Tolong doaan ambo ka Allah, supayo lapang rasa. Ko dalil, Pak, awak minta doa kapado imam katik urang Syiah. Kini kan lah mulai diharaman urang sabagian dah. Badoa-doa tu haram, awak je mandoanyo. Ah, kan ado kini tu kaji kalua. Badoa awak di rumah kan kamatian haram. Bid'ah. Lu lahia paja tu lu ndak ado bid'ah doh. Adek inyo lah lahia bid'ah ni lah. Ya, kan paniang awak ado tu nyo tu. Tapi biasolah tu. Dek Rasulullah jawabnyo, "Wahai Sa'labah, engkau miskin Sa'labah, bagus. Engkau miskin bisa salat berjamaah, engkau miskin bisa di balakang Rasulullah, engkau miskin bisa ke masjid. Bagus engkau miskin daripado kayo, tapi nanti lupo kapado Allah." Adab Sa'labah, aniangnyo itu. Ndak ado jawab itu. Kalau lah model itu, kecek Rasulullah, aniangnyo itu. Awak kan manjawab. Kecek junjuangan tu, yo, ancak junjuangan. Awak payah mah, ha. Awak nak bali oto, ai. Ari tapuak cek muncuang. Ah, lah dikecek Rasulullah, "Wahai Sa'labah, engkau miskin ni, Sa'labah, bagus." Pikir-pikir, iyo, Pak. Sia nan namuah jadi garin? Ado urang nan lah kayo namuah jadi garin, Pak, Pak? Nan lah bapangkek tu disuruah jadi garin namuah. Mayoritas 60% jadi garin tu urang gak miskin saketek, Pak. Nyo rela jago jam 4, Pak, mainduakan atep ka masjid. Nyo rela jago dulu pagi, Pak, ujan nyo bapayuang, mambukak masjid. Nabi mangecekan, "Kamu miskin, Sa'labah, dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah, bagus daripado kayo nanti lupo kapado Allah." Sa'labah pulang lai. Tibo rumah, agak cewek ni, "Baa yo, Wan?" Pinyo bawa Wan tadi kecek, Pak. Ya, tadi dia, kalau di kampuang, bawa bajo. Bajo jo. Udah. Udah, udah mana? Banyak dah. Lai jadi mamintak ka Rasulullah doa. Lai, wahai istriku. Tapi kecek Rasulullah, wahai istriku, lebiah rancak katonyo miskin ini daripado kayo nanti ndak talaki sumbayang berjamaah. Ah, mulai bini tu panjang muncul. Urang padusi ko sebagian gitu ya. Kalau kandak tu dapek kan yo. Model. Ah, bisuak namonyo istri. Kato istri Sa'labah, "Da, cubo sakali lai, Da. Cubo mintak ka Nabi sakali lai." Sakali lai tu ditahu tu? Sakali lai, siko Da. Sakali li. Sakali lai. Lai, lai, li, samo pun tu. Yang penting awak paham. Kato ambo datang dari Pariaman, kami lah payah ceramah, urang siko ndak tantu dah. Ah. Cubo sakali lai, oh, Da, mintak ka Nabi. Sudah salat Isya, mintak lo ka Nabi baliak. Junjuangan, tolong Rasulullah, junjuangan. Payah bana iduik raso e. Kini je ko kain ciek baduo ko, junjuangan. Dijawab Rasulullah nan kaduo kali, "Sa'labah, miskin, dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah, berjamaah lebih bagus daripado kayo, tapi lupo kapado Allah." Sabananyo keputusan kaji tu disabuik Nabi. Nabi tu tahu bahwa itu yang akan terjadi nanti. Ah, pulang Sa'labah liak. Ditanyo dek bini, "Baa jo, Da?" "Samo jo patang baru je. Belum ado perubahan, Da." Ah, lah ado lagi sudah tu tak ada. Jo, cubo cukuik katigo kali jo. Berjuang jo lah, Bah. Ayolah bini namonyo mano bagai tu. Urang padusi ko lah kapalang, Pak, ka suok awak bisa ka tidak deh. Iyo bana, ganjil lo. Awak sayang ke bana. Sayang ko nak mambunuah. Kan galak tu ah. Oke. Cukuik katigo, "Ya Rasulullah, mohon ya Rasul, doakan." Cukuik katigo didoakan dek Rasulullah, "Allahumma rzuq bi Sa'labah." Ya Allah, beri Sa'labah rezeki, luaskan rezeki Sa'labah. Baru didoanyo, Pak, besok pagi langsung diagiah modal kambiang duo ikua. Saminggu je nyo, Pak, baranak kambiang tu 4000 ikua. Ko ndak mungkin dipangana itu dah tu. Wak kan kau setor main tu, tapi nan tamakan dipangana awak, berkembang biak kambiang. Ah, lah banyak kambiang, mulai asar libur, salat ka masajik. Tibo magarik, kama tadi, Bah? Sa'labah, ka mano tadi asar ndak tibo di masjid? Ya Rasulullah, asar itu kambiang sadang lamak makan bana. Ibu ambo maningga ni. Ambo sumbayang je dakek kambiang tu lai. Cek. 2 minggu, 3 minggu kemudian, batambah jo berkembang biak. Jo zuhur tingga lai. Zuhur jo asar tingga. Sa'labah, sudah magrib tanyo. Kok lah duo kali berjamaah tingga, Sa'labah? Itulah junjuangan. Kambiang ko batambah banyak. Diagiah rasaki dah makin jauah tapek gubalo lai. Ka balai Batu Sangka tu mangaleh. Di ma Balai Sangka siko talatak lai? Di situ bae. Ha, ka Sangka tu mangaleh. Kadang pai ka Pagaruyuang gai. Pai ma gubalo. Oh. Tambah jo bulan, tambah jo tahun. Akhirnyo libur sumbayang kalimo-limo e berjamaah di Masjid Nabawiyah atau dakek Rasulullah. Abu Bakar, Umar, iya. Mana Salabah? Iyo, junjuangan. Salabah tu lah jauah kini junjuangan. Ndak takaja dinyo pi sumbayang lai doh. Diperkirakan hartonyo lah banyak. Wahai Abu Bakar, Umar, cari Salabah, minta zakatnya. Di siko baru. Sobok Salabah, ambiang lah banyak, nyo lah kayo bana. Kayo bana. Assalamualaikum ya Salabah. Waalaikumsalam ya Umar, ya Abu Bakar. Ada apa? Rasulullah berkirim salam kepada kau. Ya, salam balik untuk Rasulullah. Apa kabar? Kabar, wahai Salabah, kata Abu Bakar. Rasulullah memerintahkan engkau mengeluarkan zakat. Ah, jawab itu kepada Pak. Zakat. Minta-minta zakat. Lai pernah Muhammad tu manolong den gubalo? Ha, jawab aja. Zakat minta sapayah ko den manggubalo. Tiok ari. Ha, tu kini kan minta-minta aja ndak bisa. Ha, ndak bisa, indak lah. Baliak Abu Bakar ka Rasulullah. "Ya Rasul, ada apa?" Salabah ka tu jawab dinyo, "Ndak amuah nyo mangaluan zakat doh. Awak ndak sato gubalo kecek doh. Nan gubalo inyo, nyo tu awak minta-minta je." Lansuang turun ayat Allah dalam Al-Quran, Bapak Ibu, mancaco, mancelakokan, mamponis, Salabah telah celaka. Fatuhlik bi Salabah, mako celaka Salabah. Kato Salabah, Nabi mangecek celaka. Sesuai dengan Allah Ta'ala dalam Quran, mandanga kaba itu, Salabah buru-buru maanta zakat. "Ya Rasul, ko zakat ambo." "Maaf Salabah, terlambat. Allah telah menurunkan ayatnya, telah memvonis engkau." Ha, amang luluang. Ndak ditarimo dek Rasulullah lai. Kenapa? Telah divonis oleh Allah Subhanahu. Maningga Rasulullah, dikasihkan zakat kapado Abu Bakar. Ah, tu Abu Bakar, "Maaf Salabah, Rasulullah jo lai Nabi Allah ndak menerima zakat engkau, apolagi ambo," kecek Abu Bakar. Maningga Abu Bakar, tukar dengan Umar bin Khattab. Diserahkan ka Umar bin Khattab. "Hei Salabah, ngapain ambo? Abu Bakar saja, khalifah yang pertama, Rasul Allah saja, Allah saja tidak menerima engkau, apalagi saya." Akhirnya, Salabah meninggal di dalam kesalahan, di dalam dosa. Astagfirullahal. Di kata Nabi, miskin lebih baik lai selalu dengan la ilaha daripado kayo tapi lupo ka Allah. Di awak dibalian, Bapak Ibu, lebih baik kayo sarato Allah taruih daripado miskin tapi lupo kapado Allah. Banyak nan rugi, Bapak. Lah jaleh awak lah bansaik, awak lah miskin, bausaho susah, sumbayang ndak lo sato. Alah. Malaikat heran juo mancaliak. Manga waang dek teh duya. Lah bansaik, bakat kado ko rasaki sekadar untuak makan jo dapeknyo. Pai ka ladang pagi, pulang sanjo. Ndak ado sato sumbayang ka masajik, ndak ajan ka musala, ndak ado solat, ndak pernah baco Quran, ndak ado. Beko, Pak. Kullu nafsin zaikatul, seluruh yang bernyawa pasti mati. Ah, bantuak e, ah. Nan ka tahan kan ado ka rumah. Maaf, ah, tibo-tibo ke mau apa? Barangkek, Pak. Dulu, Mak, mau kudian. Belum tentu dek ko tongku dulu, Pak. Siapa saja, ndak dapek. Baiak mudo, baiak tuo, kato urang Minang, kalapo jatuah, mumbang juo jatuah. Oh, tongku tu mudo lai, lamo mudo, alun tantu lai, Pak. Paliang-paliang mode ambo, Pak. Paliang-paliang 100 tahun lai mati lo ambo lai. Ya. Pak, salasai kaji ciek tangko. Apa itu? Apabilo disabuik namo Allah, bergetar hatinya. Ah, tando getar hati, Pak. Nyo karajo nan disuruah, nyo antikan nan ditagah Allah Subhanahu. Salasai ciek. Nan kaduo, nan kaduo, iza tuliyat alaihim. Apabilo dibacokan orang, apabilo nyo baco Quran, ayat, ayatuhu tu ayat ko tando Allah. Sajak di Alif Lam Mim sampai Qul A'udzu Birabbin Nas, itulah kalam Tuhan. Firman Allah. Dibaco di awak, apo tadanga urang mambaconyo, batambah keyakinan, batambah keimanan kapado Allah Subhanahu. Ayat Allah tu duo, Pak. Nan partamo nan tertulis, nan kaduo nan tercipta. Ko nan banyak ko ayat Allah. Tando Tuhan ado mah ado awak. Awak kan ado tukang ado awak ko. Amuah awak ado surang jo kati ko, Pak? Awak ado surang sajo. Ndak ado urang tukang buek-buek doh. Awak bawa mangko tu ndak mambuek ke tu lah. Nyo salah paham lo awak tu. Nyo, mak mambuek ko salah. Ndak itu, itu doh. Allah menjadikan kita sebagai manusia, manusia ini yang paling gancak dibuek Allah. Dalam Al-Quran, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani." Laqad, demi sesungguhnya Kami jadikan manusia itu sabaiak-baiak rupo, Pak. Sabanyak ko makhluk Allah nan paling rancak manusia. Kok ndak picayo, kito uji, uji klinis kito, Pak. Baa caro mauji? Ambiak una manusia, ko nan ciptaan Allah, manusia nan paling sabanyak ko nan dijadikan Allah, manusia paling rancak. Ndak picayo? Ambiak manusia paling tuo. Manusia paling tuo, urang-urang tuo. Lah gedek. Ambiak bandiangannyo baruak. Tapi gadih. Kalau baruak tuo jo urang tuo lah jaleh kalah jo baruak jo, Pak. Tapi baruak e gadih ambiak. Ah, urang e urang tuo padusi nan lah tuo bana. Ah, coba pabandiangan urang baruak gadih. Kalau baruak gadih jo urang gadih, lah jaleh kalah jo baruak gadih nyo. Tapi kok baruak gadih dibandiang jo urang paliang tuo, mano rancak? Rancak baruak? Bagus, rancak urang tuo. Artinya apa? Jauah kalah makhluk lain tu, lai jo baruak ko, apolagi beko jo ula. Tambah buruak. Apolagi beko jo nan lain-lain. Di manusia dijadikan sarancak-rancak manusia. Dengan mancaliak manusia, tambah keimanan. Alah takana dek awak, Pak. Tampak manusia takana dek awak tukang jadian e, Pak. Kok ndak takana-kana dek awak tukang jadian, awak buluih awak, Pak. Dengan mancaliak alam tambah keimanan. Dengan caliak dunia ini tambah keyakinan bahwa Allah yang berkuasa. Kito kini, Pak, warga negara Indonesia lah banyak nan lupo dengan kaji. Sadonyo lah mamanik kini, Pak. Kayonyo panik juo, miskinnyo pusiang juo, bapangkek e paneh juo, bansaik miskin sagalo macam jadi susah semuanya. Nyo lupo, Pak, bahwa manusia di atas dunia ini hanya pekerja, hanyo tampek jatuah karajo Allah. Kalau urang Jawa manyabuik tu wayang kulit. Wayang kulit, ndak uwayang tu lah, Pak. Uwayang tu induak awak tu. Wayang-wayang. Iya. Sia mamainan tu? Dalang e. Dalang tu di biliak layar. Apo di ateh? Awak tacengang mancaliak wayang tu, Pak. Tapi awak ndak pernah mangana dalangnyo. Kalau nampak dek awak garakan nan di ateh tu, bahwa ado di bawah e dalang tukang garikan, awak ndak ka galak, awak ndak ka tacengang, awak ndak ka kagum. Kenapa? Ado urang manggarian di bawah. Takah tu lo, Pak. Kalau nampak dek awak urang kayo, Pak, ayat Allah tu mah. Ndak ka tacengang ka doh, Pak, bahwa urang kaya itu pado lahiriahnyo saja, pado hakikaik urang ini ndak ado nan kayo surang alah doh, Pak. Cubolah. Cubo tunjuakan ka awak, ka ambo kini ko, ma nan punyo awak. Ah, Uda lai ado punyo, Da? Ma? Ma nan punyo Uda? Cubo tunjuakan ka ambo. Lai ma je. Cubolah. Cubo tunjuakan agak ciek je, nan ma nan punyo. Tangan den ko. Cubo tanyo, sia mambuek tangan? Buah bamato ko, sia manjadian mato? Nan mampunyo ko awak ko atau urang tukang jadian e? Tukang buek nan mampunyo sabananyo, Pak. Honda, Pak, lah dipakai dek awak tu merek Honda. Kecewa awak punyo tu je, tukang buek e Japang. Hak paten e Japang. Awak hak pakai, Pak. Yamaha, Yamaha tu Yamaha. Ni tu awak Yamaha. Ndak Honda tu, oto, masin ge ado Yamaha. Pokok Yamaha masin e. Japang buek tu. Siapo nyo tu? Japang, perusahaan Japang. Awak Malaysia mamakai. Kato lo. Nan ma punyo Datri ko? Ah, lah mulai dah. Ah, yo dah do punyo awak. Lah mangaku, eh. Nyo punyo nan tu takana, eh. Tu indak ajo punyo tu doh. Siang dia takana, eh. Baik, ibu-ibu, liek ado nan punyo awak di dunia ko? Iyo, lai punyo Allah saro lah. Kalau milik Allah saro lah tu, engkau, anda cuma bayangan semu. Awak hanyo bantuak, awak hanyo rupo, semuanya milik Allah. Putuih kaji baibaraik, putuih alimu banasaka. Ondeh lah lauik bana. Janji tadi laki jam 9, kini lah lewat ah. Alah jam 9 sampai 21 ah. Awak lo dipaso. Ambo ibo jo lah siko ibu-ibu. Beko lambek pulang gara-gara ambo kamari, beko talalok lo pagi. Ni ndak baa lambek pulang. Dunsanak ambo sadonyo ndak baa talambek pulang. Awak dakek sakonyo tu ndak baa. Kami 3 jam dari ma jo dunsanak ambo japuik. Balangkek siko jam 11, tibo rumah ambo jam 3 weh. Bara ambo tu, 4 jam ka bawah, 11, 12, 1, 2, 3. Ah, kau baliak, ah, lai agak capek. Barangkek 4.30, tibo siko 6.30, jam 7 lewat 7.30. 7.30. Alhamdulillah, 3 jam juo, 4.30, 5.30, 6.30, 7.30. Abih ko ka pulang kito targetan 2 jam mah sopir tadi. Ndak, dia tadi oto baru. Dia gancang-gancang lu ko anu, eh. Lalu, ibu yang berhormati, kita uji. Kita akan menyaksikan, iyokah semuanya milik Allah? Iyo, kita buktian dengan naskah Minangkabau saja. Cok. Ah, tu motah ni. Ah, simak baik contoh, Pak, ah. Nan punyo awak, nan harato awak tu mulai hari ini taraso dek awak ndak awak punyo. Caranya, cubo diuji dulu, contoh. Si Joko mambali kudo. Sia mambali kudo? Lah, sudah tu kudo tadi dibuekan kandang dek si Joko. Kandang a namo itu? Sudah tu dibalian sipatu, sipatu sia tu? Sudah tu diagiah tali, tali sia tu? Sudah tu diagiah kacomato, kacomato sia tu? Ulang baliak. Nan mambali kudo sia? Nan punyo kudo sia? Punyo kandang sia? Lewat kalau dia kan. Lah liak, nan mampunyo kudo sia? Nan mambuek kandang sia? Nan mambali tali sia? Nan maagiah sipatu sia? Cubo ambo tanyo, punyo kandang sia? DO je ditukar lai, tukar namo eh. Nan mambali kudo si Jaka. Kalau kudo jo Joko hampir samo je. Tukar lai namo eh. Si Jaka mambali kudo. Ah, samo eh kalau kuda. Yo, supayo jaleh ko, takok kaji awak eh. Nyo kaji ko bukan nak banyak pun, lah paralu kan jaleh, mangarati, mangaji nambah 3 jam, nak tantu ujuang pangka, lah sini dapat. Lah. Lah baliak, lah jaleh dek awak tu, nan mampunyo kudo si Jaka. Betul? Nan mambuek kandang? Betul. Nan mambali tali? Betul. Nan mambali sipatu? Cocok lai. Nan mampunyo kandang, kandang sia tu? Tali sia tu? Sipatu sia tu? Nan mambali sipatu sia? Baa kok kudo punyo? Nan mambuek kandang sia? Eh, nan mambuek kandang sia? Kandang sia tu? Di siko kito takicuah. Buliah manyabuiknyo dunsanak, kandang kudo, sipatu kudo, tali kudo. Nan mampunyo kandang tu si Jaka punyo tu. Nyo mambuek, iyo kan? Sedangkan kudo aja si Jaka punyo, apolagi tali eh. Manyabuik buliah tali kudonyo, Pak. Manyabuik buliah tali sipatu kudonyo, dunsanak, di lua dalam. Manyabuik kito buliah kandang kudonyo. Nan sabananyo saluruahnyo si Jaka punyo. Lai picayo? Cubo lapang ka awak. Manjadian awak sia? Maagiah awak razaki sia? Manjadikan suami awak sia? Manjadikan istri kito sia? Allah. Maagiah awak bakayo sia? Sabuiklah bini awak, sabuiklah suami awak, sabuiklah istri awak, sabuiklah anak awak, sabuiklah kekayaan awak. Pi di hati awak, lillahi ma lahu ma fis samawati wa ma fil. Punyo Allah sagalo nan ado di langik, punyo Allah sagalo nan ado di bumi. Di lahiriahnyo yo awak punyo, dunsanak, pi pado sabana punyo Tuhan. Ah, ma nan punyo ajo, cubo kalua. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah minal khotoya. Itu, Bapak Ibu, kalau lai nampak dek awak ayat Allah, kok kayo awak dikayokan Allah, dengan kayo takana Allah, dunsanak. Kok bapangkek awak diamanahkan Tuhan pangkek, bajadi anggota DPR, jadi polisi, jadi tantara, jadi gubernur, jadi bupati. Jan kecekan awak punyo, itu milik Allah. Kalau lai takana dek awak semuanya milik Allah, awak ndak ka angkuah, awak ndak ka sombong doh, Pak. Awak ndak ka mamanggak, dunsanak. Kenapa? Awak sadar, semua yang ado di awak ko, Allah punyo sadolah. Baru basobok dek awak ketenangan batin. Kalau ndak, ndak ka tanang-tanang batin, Pak. Awak punyo harato, diambiak dek urang harato awak tu, paniang, Pak. Awak punyo bini, dilarian bini awak tu di tukang ojek, sakik kapalo, Pak. Awak punyo raso, Pak. Awak sakik kapalo. Ka pasa baojek, eh. Nah, nak mula-mula lah, pigi tukang ojek tu, lambak rayu tukang ojek tu. Ah, dimintak WA ojek tu. Alah, nyo ba WA tu, baru pai jo barunyo. "Halo, assalamualaikum." Ah, nyo ba video call jo bilih tu lai. Awak ka pai ka sawah, ka ladang, karajo awak, manyitir sagalo macam usaho awak. Ah, nyo lah muah-muah jo urang. Ah, caronyo. Sakik palo dek. Lah ancak lo istri mako ka paniang. Lah banyak lo pitih mako ka kayo. Lah tinggi lo pangkek mako mato ndak namuah elok. Dengan adonyo kito beragama Islam, penenang jiwa, penyejuk batin ado di awak tu, bahwa apa itu semuanya tidak terlepas daripada kudrat dan iradat la ilaha illallah. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahu. Tu pantun tarekat, Pak. Kalau takadia Allah, ka sia awak mopek, Pak. Awak ko dapek tuanku sabalum magarik lah tibo siko nen. Tu kandak awak tu, Pak. Kalau urang ndak ado beriman, nyo upek-upek. Kenapa nyo maupek? Sabab ndak sasuai jo kahandak. Di dunia ini tidak kahandak awak doh, Pak. Nan ka balaku di dunia ko dunsanak, di mana saja Anda berada, apapun pangkat Anda, barajo ka kayo awak, nan balaku kahandak Allah. Iradatullah fauqa kulli iradah. Kahandak Allah balaku di ateh sagalo kahandak. Contoh, awak sakik, a kahandak awak, cegak apo mati? Kalau kahandak Tuhan mati, cegak basuo apo mati? Awak kalau sakik, iyo bana mah. Nan ndak sehat, kini jo sehat. Iyo, ya, iyo, mah. Tapi kahandak Allah, pudue namonyo. Siko tahu urang pudue. Maningga. Mati. Alih. Is dead. Oh, bahasa Inggris tu dah. Nah, kan bahasa Inggris tadi ya, lah. Manakan ambo siko, santiang-santiang. Is dead. Dead. Itu kahandak Allah tu ko, itu nan basuo. Ah, berpulang kapado kaji kito, qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kadar baiak jo kadar buruak datang dari Allah Subhanahu. Nah, iko, Bu, penenang jiwa. Biarlah bagaimanapun yang terjadi di dunia ini, olak, gampo, sagalo macam yang tibo, penenang jiwa ado. A penenang jiwa awak? Katokan di hatimu, keimananmu bicara bahwa semuanya program Tuhan, bahwa semuanya rencana Tuhan. Kadang-kadang lah bajanji nak awak saiduik samati jo inyo. Alah, bademi ke tu. Demi batu, hanyo dia takek batu duduak, eh. Oh, Dinda sayang. Iya, Bang. Cintaku hanya untukmu seorang, sama. Lah, awak. Lah, cewek ko iyo. Lah, lalok lah manghayal-hayal, Pak. Kiro ado-ado je masalah. Nah, jadi lah ko. Kandak awak cewek yang itu lah, bini awak lah bajanji saiduik samati. Cukuik kantuik juo liu itu, kama, kama awak ndak dapek, kalau yubana, yubana ndak dapek, nan ka dibaco. Kiro malang dapek tu lah, mujua ndak dapek digaya tu angko. Nikah juo Pakanbaru, cebek. Kalau ado hati kaji dalam, tenang-tenang bae. Kenapa awak tenang-tenang sajo tu angko? Karena awak tahu bahwa inilah keputusan Allah. Itu orang beriman. Tanang jiwa awak. Biar bansaik, biar miskin. Kalau awak, Bu, kalau ditanam dek awak bawang, banyak isinyo, Pak. Pangana awak ditanam lado, wakatu awak panen tu, maha lado ndaknyo. Kiro ditanam lado, wakatu lado ago 150, 250 ribu sakilo. Tu panen 3.000 sakilo. Alah, lah badoso lo awak sagalo. Tuhan Allah, ko tahan dibancian e kek den. Mangalo Tuhan banci ka awak? Garis e mode itu. Sabana e dengan murah tadi takana dek awak Allah ne. Alhamdulillah. Caliak dek awak Nabi Ayub. Nabi Ayub, Pak, punyo ladang 4.000 hektar, contoh e misalnyo. Dipanggang dek bilih dalam. Ayub sadang sumbayang. "Assalamualaikum, Yoi." "Waalaikumsalam. Apa kaba?" Urang sambah jo Allah tu. Iyo, Tuhan mah. Allah nan engkau sambah tu, Yub, kini ladang engkau lah dibakar sadolah. Ajo Nabi Ayub, tersenyum Nabi Ayub. Iyo dah baa tu dah. Nyo kan inyo punyo mah, mak dipanggang dek anyo. Cewek awak punyo ladang tu. Awak punyo ladang tu tino. Tapi lah contoh tadi, sabuiklah ladang awak, sabananyo tanah e manumbuahan e, maisi-isi e sia maagiah? Maagiah tanah sia? Maiduikan bawang tu sia? Maagiah isi bawang sia? Tu tapanggang, mangano ibuik tu tu. Di ateh tanah milik Allah, Allah nan manumbuahan, Allah nan maagiah isi, tu ndak babuah. Ngalo awak sato mamikia tu. Sabananyo awak ko kadang-kadang talonsong pikia. Awak karajo awak mangangko, kok baladang awak, santai kok ado nan baladang, tanamlah, sianglah, pupuaklah. Tu buliah awak pikianyo. Buah aja ni pikian, isi aja ni pikian, sakik palo deh. Beko manggapo tu anak buek lah dek kau isi sorang, maka tolong. Yo jadi karajo den, tu ang pikia lo, cek tu anak. Awak kan disuruah dari tadi, aku bausaho nyo ndak? Mambuek rajaki ado disuruah Tuhan. Usahonyo. Usaholah dengan ikhlas. Bagadai rajaki di Tuhan, iyo tu. Ka sawah lah, ka ladang lah, manggaleh lah, badinas lah. Bagadai Tuhan beko, alhamdulillah. Kecuali dakwah. Kalau dakwah, iyo dak do maharok pitih lah. Awak ceramah kok agak jauah mah, banyak dikiro mah, tidak. Kenapa? Dakwah itu tugas kami. Ndak dijapuik nah kamari jo tadi ko nyo, Bapak. Iya, ndak nah dijapuik ya kamari jo kalau diundang. Tapi urang ko salah, baa caro e, jadi baa tu sampai tu yo kado jo dijapuik mah. Mana bisa dijapuik mah, iya mah nyo. Beko ka pulang, makasih ngku adi tu. Ndak paralu lo diagiah lo pitih banyak-banyak doh, kalau ndak sagan awak. Sangenek tu je lah. Punyo jo tadi jadi kaluan, pasan bo cieknyo. Apo ro? Mengenai imam tadi tu. Apo? Mengenai imam satu. Iyo, Pak. Nah. Inyo lah grogi lo dek kamaluan punyo tadi. Baa imam, imam baa. Baa imam. Sebelumnya saya. Oh. Manga basaya bana. Den batanyo engkau, eh. Apo tu masalah? Baa imam. Ah, beko, Ustaz. Mengenai imam. Saya belum yakin. Oh, saya. Kalau bahasa Indonesia. Apo lo yakin? Lo yakin baa? Orang itu dikatakan beriman, saya sangat tidak yakin. Sia, urang jadi imam tu? Orang-orang yang betul beriman maksud saya. Sebab ini saya pernah kejadian, katanya beriman. Waktu gempa 2009, 30 September di Padang. Iya. Semua menangis melululung, berteriak, bercari, segala macam. Nangis. Mana imannya? Mana imannya? Nah, inilah. Jadi, maksud saya, sebelum diuji dari Allah, iman itu 0%. Iyo, buliah diuji beko, Pak. Sabalun lo pai ko cubo ndak diagiah baru. Awak urang Minang ko bakilek lah bakalam, Pak. Bulan sangkok 30. Nah, pertanyaan sangat bagus. Sabananyo, Pak, itu memanglah dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Allah tidak akan percaya sebelum Anda diuji. Kato Tuhan dalam Al-Quranul Karim, oh, apo kato Tuhan? Jangan senang dulu. Jangan yakin dulu kamu beriman sabalun diuji oleh Allah Ta'ala. Ahasiban nasu ayyutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Jangan kamu manyangko lah santiang je sabalun diuji. Nah, nampak dek kakak ambo ko patang ko, 2009 urang gampo, abih umai maluluang-luluang ya. Maratap, eh. Di Padang, Ustaz. Di Padang. Oh, hotel anu, eh, orang tua, eh. Oh. Pas yang saya selamatkan orang 600 orang tu menangis semua, melulung. Maluluang tagak, maluluang. Menangis dan melulung dia. Berarti dia tidak lulus ujian ya. Ah, jadi makasih apa ko? Nyo takato, Pak. Memang awak di dunia ko memang ado pasang surut. Wakatu kito diuji di Allah tu, kadang-kadang awak lupo. Biasa. Tapi beko lah sudah diuji tu, ingek baliak kapado Allah. Memang kito ko dijadikan ndak sama. Memang kito ko sangat berbeda. Mungkin wakatu tu apak dek mancaliak urang tu, kok tibo di apak lo, tantu lo mangana lagi. Ah. Di sana kejadian. Iyo, nah wakatu tu kan runtuah ndak rumah apak tu ndak? Bukan. Yang Imam. Ikut dengan saya. Ya, ikut dengan apa? Itu, penataran. Ah, penataran. Itu semua meraung-raung gitu. Meraung, malaluang-luluang tagak. Ah, iyo. Cari satu di lapangan. Ah, ndak terima, weh. Saya sendiri nggak ada gitu. Iyo, Pak, jadi, lah terkuat. Saya, imam tu kalau tidak diuji, nol aja. Nol kalau tibo ujian. Iya, betul. Sejak mulai Nabi Muhammad sampai ka kito kini, tetap selalu diuji oleh Allah Subhanahu. Kadang-kadang diuji dengan kekayaan, kadang-kadang diuji dengan kemiskinan, kadang-kadang diuji dengan musibah. Betul tu, Pak. Tapi yang paling berbahaya, Pak, mangecekan urang lun beriman, awak kadang-kadang beko tagaso ajub, tacengang awak santiang pado urang lain. Hati-hati kaum muslimin semuanya di mana Anda saja berada. Bilo maraso awak santiang pado urang lain, Bapak Ibu, ini namonyo takabur. Maraso santiang dan gagah pado urang lain. Tapi bersyukur apak ko, dek lah mancaliak lansuang urang lain. Mudah-mudahan awak juo termotivasi supayo bisa sabar di ateh ujian Allah Subhanahu. Amin ya rabbal. Nah, sudah saya jawab, Pak, ya. Nah, ndak ada pertanyaan lagi. Oke, ganjil lo awak urang Minang ko bahasa Indonesia bunyi, Pak. Awak bahasa Minang biasa. Ah, ini yang kedua kaji kito tadi, bilo mancaliak ayat Allah, mako bertambah keimanan kapado Allah Subhanahu. Lasai, terakhir sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabu di maliang. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Mereka selalu berserah diri, bertawakal kapado keputusan Allah Subhanahu. Awak ingin jadi dokter anak awak, Tuangku, lah di sekolahan di Unand, di kedokteran, di Baiturrahmah, di mana-mana. Itu usaha kita. Kalau nyo jadi dokter, alhamdulillah. Kalau nyo ndak jadi dokter doh, kito ndak pasrah doh, cuma menyerah. Itulah nan dikadarkan oleh Allah Subhanahu. Tu tawakal. Tapi sakai sekolah di kedokteran dulu, kalau ndak jadi dokter. Awak ingin anak awak beriman, ingin anak awak soleh, ingin anak awak hafaz Quran, ingin anak awak mengerti dengan kitab Al-Quran, ingin anak awak tahu dengan agama, sekolahkan di pondok pesantren. Lah di sekolah di pesantren tu ko, kiro ndak jadi ustaz doh, ndak jadi khatib doh, ndak jadi ulama doh, tapi nyo lah awak usahoan manyekolahkan di pondok pesantren. Hasilnya kita serahkan kepada Allah. Kalau hasil awak buek, boleh tadi kaji, Pak, paniang awak deh. Manjadikan hasil Allah, kito hanyo berusaha, berusaha. Kiber tumbere bahaso India tu, Pak. Kiber tumbere. Kita berusaha, Tuhan memberi rezeki. Kita berusaha, Tuhan memberi rezeki. Kiber tumbere. Lah, jo, jan kalau luan tu punyo jo nak. Cie, pesan tu. Lah, orang yang bertawakal, orang yang kuat. Setelah nyo bausaho, Pak, setelah nyo berusaho sekuat tenaga, nyo bausaho dengan pikirannyo, nyo bausaho dengan hartanya, nyo bausaho dengan apa yang diberikan oleh Allah. Kironyo keputusan Allah berbeda dengan usaha kita. Doa sudah, usaha sudah, berikhtiar sudah, maka hasil ikhtiar itulah keputusan yang hakiki yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pastikan kita bausaho kepada arah yang lebih baik. Baru tenang jiwa. Seorang yang beriman, tenang jiwanya. Kenapa tenang jiwanya? Karena selalu wa ala rabbihim yatawakkalun. Baru mahadap kepada Allah. Allahu Akbar. Jalehan dulu, Pak. Sia nan disambah? Dima tagak manyambah? Apo isi sambah? Baa bana antaro urang manyambah jo urang nan disambah? Baru balayia babatin kaji kito, Pak. Bacaliak ado nan tuo-tuo mangaji. Kalau ndak bamasuak itu beko, raso ndak pakai garam gulai awak beko, Pak. Nah, jadi, kalau jaleh di kito tu angko, Allah namanya, siapa Allah, bagaimana sifat Allah, mako hasilnya wajib kito kaji sipaik 20. Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Hayun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakalimun, wujud, kidam, baqa, mukhafatul niswah, dan niat qiyamu binaf. Tibo urang subaliak, kecek e mangaji sipaik 20 tu haram. Ba kiro-kiro raso jantuang awak tu. Mangaji sipaik Allah haram. Baa awak ka kenal jo Allah kalau sipaik e jo ndak kenal? Baa ka tantu dek awak Muhammad Arif, nun sipaik Muhammad Arif, nan tu lah. Tapi kalau tantu, oh, sipaik Muhammad itu mode, suaro e itu gaya e, ngecek e mode tu, gaya badan e mode tu, baju salalu acok putiah. Apo sobok dek awak? Ko Muhammad Arif, jantuang awak picayo. Kenapa picayo? Memanglah nampak dek awak. Memanglah basuo dek awak. Memang tahu awak sipaik e. Allah tu berkuasa. Kiro sipaik Allah ndak tantu ciek Allah doh. Tu Allah tu disambah. Berarti anda ndak benar. Nan disambah ndak tantu. Baa carito, Tuangku? Awak sumbayang, Tuangku. Awak puaso, Tuangku. Awak bajakaik, Tuangku. Tapi nan disambah ndak tantu. Nan dizakaik ndak tantu. Haji, pokoknyo urang bajakaik, awak bajakaik lo. Tu namo itu, Pak. Namo itu ngawur. Ndak itu namo itu. Namo itu, Bapak Ibu yo, umah nampak, jalan ndak tantu. Awak lai nak sumbayang, tapi isi sumbayang ndak jaleh. Tu baa caro kajian tu? Tanyoan kaji ka guru anda. Nan disambah itu apa? Ambo bayangan nan disambah tu zat. Kalau Allah tu namo itu, Pak. Namo Tuhan disambah, babayo ado konyoan. Alif lam date, al lam date, la hadapan hu, Allahu. Tu sambah tu. Allah. Tabayang dek itu, anda salah. Allah ndak barupo. Allah ndak baroman. Allah ndak babantuak. Laisa kamislihi syai'un. Itu kaji kito sekolah mana? Allah tidak serupa dengan satu juga. Allah di ateh langik, Tuangku. Sarupo Tuhan jo alam tu. Kalau ateh langik Tuhan tingga, batampaik tu. Sedangkan Allah lah ado sabalun langik diadoan. Allah lah ado sabalun alam diadoan. Jadi Allah tu di ateh langik ko? Ndak. Dalam bumi? Ndak. Di lua bumi? Indak. Di mana Allah? Allah tidak bertempat. Allah sudah ado sabalun tampaik diadoan. Baa nan sabana Tuanku, dengan keyakinan yang penuh, dengan guru tasawuf, mangaji wak dulu, baru tantu dek wak la ilaha, la kalimah syariat, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah baru barisi, Pak. Lasu Allah. Ko awak batanyo, cek Tuanku, baa ndak amuah khusyuk sumbayang Tuanku, ndak amuah takana Allah. Jawabannyo murah, Ibu. Baa ka mangana, tantu men indak dah. Kalau baso urang basuang dek tu, tantu men indak dah, baa mangana. Nyo nan tantu bisa dikana, Bu. Kalau ndak picayo, Bu, uji cek lo. Urang rumah ambo tantu dek, Bu. Namo e ambo tunjuakan dek. Namo e si Rahma. Sia namo e? Kan tantu namo e awak nyo. Cubo kana lai bisa dek awak. Kenapa? Karano nan tantu dek awak namo e jo barunyo. Kalau namo bisa mangana. Ha. Ambo dah sekadar namo tu, ambo nan tantu bana namo inyo. Disabuik jadi urang namo e, langsuang tabayang namo. Kenapa? Tu dek tantu. Awak baa bisa mangana Allah angko? Karano namo je tu. Sia Tuhan awak Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Mukmin, Muhaimin, Azizul Jabbar, sampai Ya Zul Jalali wal. Ha, tu nama Tuhan. Dengan nama Allah, kito alun bisa kenal Allah dek Tuanku. Namo je, tu baru dikaji sipaik e lai. Lah tantu dek awak sipaik e beko lah mangedakek-dakek jo tunduak ah. Lah ka dakek-dakek jo, beko baru jelas dek awak. Ma siwallahu adam muhad, selain dari Allah ini tidak ada. Baa caro e? Tu batanyoan ka guru yang ahli di bidang itu. Baru nyaman dado awak, "Oh, iko Tuhan." Allahu Akbar. Ndak ado lalak pangana tu, ndak. Baa kok ndak lalak? Sabab pangana lah ka Allah. Tapi kalau Allah ndak tantu, pasti pangana lalak. Ini Bapak Ibu, hasil daripado amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa qadar khairi wa syarrihi minallahi ta'ala. Itulah Bapak Ibu, hasil kito mangaji. Jaleh nan disungguah, jaleh nan ditagah, tajauah maksiat, bertambah ibadah untuak ka kito bawo ka kampuang akhirat. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang. Talantuang ka naiak tu sanak, tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir dan batin. Mari kito basamo tu, ah, lai bakamaoh awak sadonyo. Oi, lai bakamaoh awak sadonyo. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.